Tanpa kita sadari, bumi tempat tinggal kita sekarang ini ternyata punya suara khas yang nggak kita sadari loh teman-teman. Selain karena volumenya yang sangat kecil, suara ini juga terpancar dalam bentuk gelombang elektromagnetik, sehingga sangat sulit didengar dengan telinga normal kalian. Dan bukan hanya bumi saja, ternyata planet-planet lain di galaksi Bima Sakti ini punya suara khasnya masing-masing loh. Nggak terkecuali sama pusatnya, yaitu matahari. Ya udah yuk, kita mulai. Eits, tapi tunggu dulu. Sebelum kita mulai, ada baiknya kalau kalian like dan subscribe dulu channel kita. Berikan komentarnya dan jangan lupa share video-video kita. Karena dengan men-share video-video kita, kalian akan mendapatkan pahala karena telah membagikan ilmu dan info yang bermanfaat. Oke, cekidot. Merkurius ini punya diameter 4.879 km. Jaraknya dari orbit sekitar 57,8 juta kilometer. Mengitari matahari setiap 88 hari sekali. Venus memiliki diameter 12.104 km. Jarak orbitnya 108 juta kilometer. Mengitari matahari setiap 224,7 hari. Bumi memiliki diameter 12.756 km. Jarak orbitnya 149,6 juta kilometer. Mengitari matahari setiap 365,2 hari. Mars memiliki diameter 6.805 km. Jarak orbitnya 227,9 juta kilometer. Mengitari matahari setiap 1,9 tahun sekali. Jupiter, diameter 142.984 km. Jarak orbitnya 778,3 juta kilometer. Mengitari matahari setiap 11,9 tahun. Saturnus, diameternya 120.535 km. Jarak orbitnya 1,4 miliar kilometer. Mengitari matahari setiap 29,5 tahun sekali. Uranus memiliki diameter sekitar 51.118 km. Jarak orbitnya 2,9 miliar kilometer. Mengitari matahari setiap 84 tahun sekali.
Neptunus memiliki diameter sekitar 49.528 km. Jarak orbitnya 4,5 miliar kilometer. Mengitari matahari setiap 164,8 tahun sekali. Pluto memiliki diameter sekitar 2.306 km. Jarak orbitnya 5,9 miliar kilometer. Mengitari matahari setiap 246 tahun sekali. Dan yang terakhir adalah matahari, memiliki diameter sekitar 1.392 juta kilometer. Usia matahari ini diperkirakan udah sekitar 4,6 miliar tahun. Wah, tua banget nih ya. Oke, itu tadi suara dari planet-planet yang terpancar dalam bentuk gelombang elektromagnetik, lalu dikonversikan menjadi suara. Di antara ke-9 planet tadi, mana nih yang menurut kalian suaranya tuh yang paling santuy, atau bahkan paling nyereming gitu? Tulis aja ya langsung di kolom komentar. Tolong juga berikan komentar tentang kekurangan kami, karena kami akan memperbaikinya. Dan sekali lagi kami ingatkan untuk subscribe, like, komen, dan jangan lupa juga untuk di-share. Karena dengan subscribe channel kami akan lebih bersemangat untuk membagikan info-info seputar dunia untuk kalian. Terima kasih.